Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün filmlerdeki ses efektlerini yapacağım. Arkadaşlar o dövüş filmlerindeki, çizgi filmlerdeki sesler nasıl yapılıyor? Şimdi göreceksiniz. O kalp atışı sesi böyle o tişört. Bir dakika. Böyle. Ay bilmiyorum. Başka tişört getireyim. Kalp atışı sesi. Şöyle. Şöyle tutuyoruz iki. Ve şöyle yapıyoruz. Olmuyor. Evet oldu. Kaldım. Şimdi o reklamlardaki Magnum sesi. Salatalık. Sadece ısırıyoruz. Aynen. Şimdi dövüş filmlerdeki kemik kırma falan. Biraz. Bir dakika. Ay bileyim. Kendi kemiğimi kırdım yani. Bu kadar olabiliyor. Şimdi at sesi. O at seslerini kaydetmek yerine çok mantıklı. Plastik bardaklar. Evet. O silah sesleri, kağıt ve kalem. Çok kolay. Vuruyorsunuz. Evet. Ve şimdi yağmur sesi son. Son olarak yağmur sesi. Şunlar pirinç. Şimdi yağmur sesi. Böyle. Ya her sese inanmayacağız. Arkadaşlar evde kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın.